Ban sembra awe pa kosechá mañan. Konosementu, formashon i produktividat ta klave den nos futuro. Pa nos ekonomia biba bèk, Kòrsou mester amplia eksportashon di servisio muchu mas, prinsipalmente riba tereno di servisio internashonal, di logístika, teknologia, turismo spesialisá, pa por midi forsa i kompetí ku éksito riba nivel global. I un merkado laboral fleksibel pa stimulá produktividat i kompetí den mundu grandi. Nos enseñansa mester ta enfoká riba konekshon entre enseñansa básiko, sekundario i universitario. Mester tin sinkronisashon entre universidatnan lokal i esunnan internashonal pa amplia konosementu ku resultado positivo pa invershon. Un bon ingles na skol i formashon profeshonal ta klave den esaki. Nos no mester tin miedu pa permití entrada na esnan di afó ku ekspertisio i konosementu ku moda i ku ta reforsá e sektornan produktivo nobo. Asina ta yuda krea un base sólido i duradero pa un ekonomia fuerte ku ta fundeshi pa mas bienestar general.